Bonghjornu à tutti, È campà quì in San Ghjisè, quarta tappa in stu quartieru bastiacciu, è emu da scuntrà oghje un bancalaru, un giovanu artigianu stallatu quì dapoi parechji anni, hè François-Louis Carboni. RCFM, È campà quì. Sò natu in u legnu, sò natu parce que, bon, voilà, u mo babbu era bancalaru, m'hà mustratu, m'hà trasmessu stu mistieru quì, è voilà, sò natu in u legnu, cum'è si dice. Aghju 33 anni oghje, hà da fà 11 anni. 11 anni. Mi sò stallatu quì, à u Cimbalu, rue Colonnella, avia 22 anni, avia, voilà, 22 anni, è era un anzianu attellu di bancalaru chì era chjosu, di u poveru Ange Monteneri, era mortu, facia 5 o 6 anni, è l'affare s'hè presentatu à 22 anni, mi sò messu, aghju cuminciatu à travaglià per mè, è sò cullatu à installami quì. Allora, a mo attività, eiu, à i ghjorni di oghje, sò bancalaru, ma micca chè bancalaru, perchè in più di u legnu, vengu à accuppià u ferru, u ferru, è facciu u matrimoniu di u legnu è u ferru, voilà, en tant que custì, sempre in carrughju, aghju fattu, avà, ancu l'annate chì sò passate, aghju fattu u mo picculu attellu di ferruneria ghjustu accantu, custì, è associu u legnu è u ferru, voilà. È a mo identità, en tant que Carboni fils, voilà, hè u ferru è u legnu. Eiu travagliu per tuttu u mondu. Ah, bon, assai privati, particulari, ghjente chì, assai porte d'entrata, travagliu dinò per u patrimoine, les Bâtiments de France, è tuttu què, è per a villa. Travagliu assai castagnu, travagliu. Donc, face chì je reste sur una materia chì tuttu u mondu cunnosce, cosa, voilà, u castagnu ind'è noi hè un legnu veramente, voilà, cunnisciutu quà. San Ghjisè hè u mo paese, San Ghjisè hè induve sò natu, induve tuttu, induve travagliu, induve aghju amparatu à nutà, in Ficaghjola, voilà, a mo caccara stava custì, u mo babbu in San Ghjisè hà rincuntratu à mo mamma, donc, San Ghjisè per mè hè tuttu. Donc, ci travagliu, s'è Diu vole, aghju u mo appartamentu, aghju da stà, donc, femu a festa, u 19 marzu, cù l'amichi, San Ghjisè hè tuttu, per mè, hè tuttu, hè a mo vita. È dumane per compie u nostru giru in San Ghjisè anderemu à scuntrà i cunfratelli di a cunfraterna San Ghjisè. Dunque, à dumane dunque per l'ultima tappa d'È campà quì, in Bastia, in u quartieru di San Ghjisè. RCFM, È campà quì.